Ya, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Pertemuan ketiga, apa keempat? Masih tentang akhlak Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kana majlisuhu, diulangi dulu ya. Tadi malam terputus. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fi darain amin. Ila an qala wa kana lan anha pemajlisuhu, pengajian di Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku majlisa ilmin, pengajian ilmu, wa hilmin lan aris, wa hayain lan isin, wa amanatin lan amanah, wa sabrin lan sabar, wa sakinatin lan antang. Pengajian Rasul, sekolah rintisan Rasul, universitas gubahan Rasul, itu merupakan sebuah kelompok tempat belajar untuk meningkatkan ilmu, mendekatkan Allah, meningkatkan rasa hilm, ketabahan, malu, meningkatkan amanah, meningkatkan sabar, begitu juga ketenangan. La turfa'u ur dan banterakan fihi ing dalam majlis apalah suatu pir-pir suara. Suara tidak boleh keras di sini. Semuanya sayup-sayup, menghormati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai keynote speakernya. Wala yudhkaru lan oraden sebut fihi ing dalam majlis apa an-nisa upir-pir wadon. Tidak menyebutkan tentang perempuan yang tujuannya untuk senang-senang. Disebutkan hanya untuk ilmu. Kalau enggak berkaitan ilmu enggak disebut-sebut ya. Wakalan ana apa ahlu dzalikal majlis, ahli mengkana majlis, muridnya, mahasiswanya, santri-santrine, iku yatawassauna pada saling wasiat sapa ahlu dzalikal majlis fi ing dalam majlis bittaqwa kalawan takwa. Selalu berwasiat untuk menjaga ketakwaan, meningkatkan kualitasnya. Wa yata'atafuna lan pada asih-asihan sapa ahlu, saling mengasihani. Wa yuwaqiruna lan ngagungaken sapa ahlu al-kibara ing pira-pira wong tua, menghormati yang sepuh. Wa yarhamuna lan welas sapa ahlu as-sighara ing pira-pira wong cilik, mengasihi yang kecil. Wa yu'thiruna lan dinginaken sapa ahlu al-muhtaja ing wong kang butuh, mendahulukan kepentingan yang membutuhkan daripada kepentingan pribadi. Wa yahfadzuna lan ngejaga sapa ahlu, wa yahfadzuna lan pada ngejaga sapa ahlu al-ghariba ing wong kang asing. Kalau ada orang asing, orang luar dijaga, enggak dibuli. Wa yukhrijuna lan metokaken sapa ahlu, lan metokaken sapa ahlu adilatan ing pira-pira dalil alal khairi ing atase kebagusan. Wakalan ana sapa Kanjeng Nabi iku ya ta'allafu, sayang sapa Kanjeng Nabi ashabau ing pira-pira sahabat Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad selalu menyayangi para sahabatnya. Wa tafaqqadu lan niti-niti sapa Kanjeng Nabi ahwalahum ing pira-pira tingkahe ahlu, selalu menanyakan
kondisi mereka. Kalau ada yang nggak kelihatan ditanya kemana, sakit dijenguk, lagi butuh dikasih kebutuhannya. Wa yukrimu lan ngemuliakan sapa Kanjeng Nabi karima kulli qaumin ing wong mulyane saben-saben kaum. Saben-saben kaum. Wa yuwallihi lan nyisungi lan nguasakaken lan nguasakaken sapa Kanjeng Nabi ing karim amrohum ing urusane kaum. Dan bangsawan, orang terkemuka, tokoh sebuah bangsa, kaum, selalu dimuliakan Nabi dan dikasih kekuasaan untuk mengurus kaumnya. Bahkan anas Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad itu ahsanan nasi, paling bagus menungse, manusia terbaik. Apa nih? Muamalatan, muamalahi, dalam pergaulannya, interaksi sosialnya. Idza stalafa ing dalam nalikane utang sampai Kanjeng Nabi, salafan ing utang, ketika beliau menghutang, qadha mangke ngelunasi sapa Kanjeng Nabi, maka beliau melunasi khairan ingkang luwih bagus, ingkang luwih bagus minhu saking salaf, dengan pelunasan yang lebih baik. Wa idza stalafa lan ing dalam nalika ini utang sapa rajul min rajulin saking wong lanang, lunasi sapa qadha mangke ngelunasi sapa Kanjeng Nabi ing salaf, mangka ngelunasi sapa Kanjeng Nabi ing salaf iyahu ing rajul. Ketika Nabi menghutang ke seseorang, beliau langsung ketika sudah ada hartanya, langsung beliau lunasi ke dia, langsung, nggak dititipin ke orang lain, ke yang ngutangin, nggak dititipin. Wa da'alan dokakan sapa Kanjeng Nabi lahu maring rajul. Setelah dilunasi, beliau mendoakan kepada orang yang memberi beliau hutang itu. Faqala nuli doa sapa Kanjeng Nabi, barakallahu, mugi ngeberkahi sapa Allah, mugi ngeberkahi sapa Allah fi ahlika ing dalam keluarga sira, wa malikalan harta sira. Semoga Allah memberkahi keluargamu, memberkahi hartamu, didoakan. Innama jazaa'us salafi, angin pestine utawi balasane utang iku alhamdu sakabehane puji, wal ada ulan nyauri lan ngelunasi. Sungguhnya konsekuensinya hutang, ya alhamdulillah, bersyukur kepada Allah masih memenuhi kebutuhan kita meski lewat hutang, ya. Dan yang kedua, konsekuensinya hutang itu ya harus melunasi. Wa kalan ana sapa Kanjeng Nabi iku yabi'u, dodol sapa Kanjeng Nabi, ngejual. Dodol itu ngejual. Nabi itu ya bisnis, pernah selalu berbisnis Nabi itu. Tidak mengandalkan amplop umat, enggak. Punya penghasilan sendiri. Wa yashtari lan tuku sapa Kanjeng Nabi, beliau pun membeli, tidak meminta, untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari. Membelinya pun produk umat, ya, made in pribadi selagi ada. Kalau nggak ada baru made in orang asing, ya. Nah, kita perlu begitu. Kalau bisa beli itu ya beli ke warungnya Hamdah, warungnya Munajah. Jangan warung milik pengusaha besar-besar itu, Alfamaret, Indomaret, jangan itu dulu kalau bisa. Ya, warungnya Abi Juju, warung
tetangga-tetangga kita aja dulu. Itu membantu ekonomi masyarakat. Ya. Kalau Indomaret, Alfamaret nggak kebeli juga, itu bosnya udah kaya. Jangan gengsi ya. Usahakan beli yang saling membantu, itu namanya. Nabi Muhammad begitu. Ya, meningkatkan ekonomi umat. Wa yusyarikulan bermasyarakat sapa Kanjeng Nabi. Terjun ke masyarakat, orang nyompok bae ning omah. Wa yuwakilulan wakilaken sapa Kanjeng Nabi. Nabi kalau enggak bisa menghadiri, ya diwakilkan, tolong wakilkan. Wa yatawakkalulan nerima dadi wakil sapa Kanjeng Nabi. Lan nerima dadi wakil sapa Kanjeng Nabi. Kadang sebaliknya ada orang yang ingin Nabi menjadi pelaksananya, padahal seharusnya sahabat itu. Ya Nabi nerima, Nabi menjadi wakil. Wa yuhdilan ngisungi hadiah sapa Kanjeng Nabi. Wa yaqbalulan nerima sapa Kanjeng Nabi al hadiyata ing hadiah. Nabi hobinya nih ngasih hadiah. Tapi kalau ada orang ngasih beliau hadiah, beliau tidak pernah menolak, menerima dan mengasihkan kembali ke yang membutuhkan. Ya. Wa yahabulan ngisungi hibah sapa Kanjeng Nabi. Wa yahabulan ngisungi hibah sapa Kanjeng Nabi wa yattahibu lan nerima hibah sapa Kanjeng Nabi. Nabi juga memberi hibah dan menerima hibah. Pertama, kalau sedekah itu tujuannya mengharap pahala pada Allah. Kalau hadiah itu mengharap kita ngasih itu untuk memuliakan orang yang dikasih hadiah, supaya seneng orang yang dikasih. Itu namanya hadiah. Nah, kalau hibah ini 50-50 ya. Hibah itu biasa aja. Tidak menekankan ke pahala Allah, tidak menekankan kebahagiaan yang menerima hibah. Wa yu'ajjirulan nyewa akan sapa Kanjeng Nabi. Nabi pernah menyewakan sesuatu. Wa yastajiru nyewa sapa Kanjeng Nabi. Nabi pun pernah menyewa sesuatu. Menyewakan pernah, nyewa pernah. Wa yu'irulan nyelehaken sapa Kanjeng Nabi, pernah meminjamkan barang, jaran gitu ya. Wa yasta'iru lan nyilih sapa Kanjeng Nabi. Meminjamkan pernah, minjem pernah. Wa yuqridu lan ngutangi sapa Kanjeng Nabi, memberi hutang pernah. Wa yaqtaridu lan utang sapa Kanjeng Nabi, utang pun pernah ya. Wa yarhanu lan gadai sapa Kanjeng Nabi. Wa yarhanu lan gadekaken sapa Kanjeng Nabi. Nabi pernah menggadaikan hartanya, sebagian hartanya untuk memenuhi kebutuhan yang beliau perlukan secara mendesak. Bahkan ada riwayat, belum saya cek riwayatnya sahih atau benar, ketika beliau meninggal kok pakaian perang beliau tidak ada. Dicari-cari ternyata digadaikan ke seorang Yahudi. Nah, ini bukti beliau itu pernah menggadaikan sesuatu, bahkan ke seorang Yahudi. Nggak masalah, untuk interaksi sosial ini nggak ada sekat
sekat-sekat agama nggak ada. Yang penting transaksinya benar. Wayar tahinulan nerima gadai sahabat kanjeng Nabi. Nabi pun pernah menerima gadai ya. Wayashfa'ulan nyuf'ah sahabat kanjeng Nabi. Wayashfa'ulan nyuf'ah sahabat kanjeng Nabi. Wayatasyaffa'u lan nerima syuf'ah sahabat kanjeng Nabi. Syuf'ah itu berupa kepemilikan bersama akan harta yang tidak bergerak, akor biasanya. Kayak apa teh? Rumah gitu ya, tanah gitu. Itu kan nggak bergerak ya, akor. Itu milik bersama. Ya. Kemudian salah satu pemiliknya mau ngejual ke orang lain. Maka si B, pemilik yang kedua, dia berhak untuk apa? Untuk membeli kepemilikan orang lain tadi, sebelum dibeli oleh pihak yang ketiga. Itu namanya apa? Syuf'ah. Jadi semisal Najah Hamdah punya tanah 10 hektar, separuh ya. Najah lagi perlu duit, akhirnya 5 hektar berarti pemilik Munajah mau dijual rencananya ke Fatihah. Nah itu bagi Hamdah berhak untuk membeli punya Najah secara paksa. Nah itu namanya hak apa? Syuf'ah. Sebelum dibeli oleh Fatihah, Hamdah dulu dong sebagai rekan bisnis yang pertama. Itu namanya syuf'ah. Benar. Kurang lebih begitulah. Nanti saya cek lagi ya. Udah lama nggak buka bab muamalah. Kurang lebih begitu contohnya ya. Itu Nabi pernah begitu, syuf'ah. Wa yashfa'ulan nyuf'ah sapa kanjeng Nabi, wa tasyaffa'ulan nerima syuf'ah sapa kanjeng Nabi. Wa yadmanulan nempuhi sapa kanjeng Nabi. Pernah beliau nempuhi ya. Ya semisal gembalaan kita ngerusak taman orang lain karena kesembronoan kita semisal kayak kita ya, maka kita wajib menempuhi kerugian yang disebabkan oleh siapa? Hewan gembala kita. Wa yunfikulan isungi nafkah sapa kanjeng Nabi, wa yaqifulan waqafakan sapa kanjeng Nabi, wa yaqifulan nyisungi wakaf sahabat kanjeng Nabi. Kalau wakaf untuk pemberian kita untuk wakaf ya, untuk Allah Ta'ala. Jadi barangnya yang setelah diwakafkan itu milik Allah, bukan milik perorangan. Makanya harus ada nadhir yang ngurus. Kayak masjid itu kan tanah wakaf. Tanah wakaf berarti apa? Tanah yang dikasih oleh yang punya untuk Allah. Wa yatasaddaqulan sedekah sapa kanjeng Nabi. Wa yatasaddaqulan sedekah sapa Nabi. Kalau sedekah enggak nerima tapi suka sedekah. Kalau ada orang ngasih ke Nabi kok sedekah katanya, enggak diterima. Apalagi zakat enggak diterima. Buat orang lain aja. Tapi di sisi yang lain Nabi ngasih sedekah. Kullu dzalika utai mengkana muamalah iku ahsani wajhin.
ingatasi luwih bagusi dalan. Semua bentuk muamalah ini beliau lakukan dengan gaya yang terbaik, cara yang terbaik. Walam yakulan ora ana sapa Kanjeng Nabi kufahishan kang ale guneman itu omongannya, kang ale perkataane. Nabi tidak pernah kata jelek. Wala mutafahishan lan ora wong kang merdi guneman ale, dan tidak pernah mencoba berkata jelek, nggak pernah. Merdi itu mencoba, nggak pernah. Wakalan ana sapa Kanjeng Nabi, iku yasma'u ngerungu sapa Kanjeng Nabi asy-syi'ra ing syair. Nabi pun suka mendengar puisi syair, itu suka, nggak masalah. Wa yuthibu lan nyisungi upah sapa Kanjeng Nabi alal haqqi ing atase syair kang bener. Kalau syairnya bagus, benar, Nabi kasih penghargaan. Itu budaya Arab seperti itu. Ya, Ka'ab bin Zuhair bagus banget menggambarkan sosok Nabi Muhammad SAW, mendendangkan syairnya di hadapan Nabi. Akhirnya apa? Nabi kasih burdah. Nabi kasih sorban lah, burdah ya. Selimut katanya. Yang loreng-loreng, nah, itu namanya burdah. Selimut yang loreng-loreng, ya kayak batik gitu ya. Itu upahnya. Maka maulidan, syair-syair itu yang memuji Nabi itu merupakan sunnah takririyah, bukan bid'ah, sunnah takrir. Di zaman Nabi sudah ada yang seperti itu, dan Nabi tidak mengingkarinya, malah justru mengapresiasi, ya, ngasih burdah, ngasih macam-macam. Wala yajzi lan ora ngebales sapa Kanjeng Nabi asayyi'ata ing perkara ale bisayyi'ati kelawan perkara ale. Nabi tidak pernah membalas kejelekan dengan kejelekan, enggak pernah. Baliafu tetapi maafakan sapa Kanjeng Nabi. Baliafu tetapi maafakan sapa Kanjeng Nabi, wayasfahu lan ngapura sapa Kanjeng Nabi. Kalau ada yang berlaku jelek, Nabi maafkan dan mengikhlaskan, ya. Walam yadrib lan ora pernah mukul sapa Kanjeng Nabi khadiman ing pelayan. Nabi tidak pernah memukul pembantunya, itu enggak pernah. Walam ra'atan lan ora ing wong wadon, apalagi perempuan, enggak pernah dipukul. Enggak pernah mukul perempuan Nabi. Wala syai'an lan ora ing suwiji-wiji. Nggak pernah ngegebrak sesuatu, itu juga nggak pernah. Kot hak kelawan babar pisan, kot kelawan babar pisan, sama sekali nggak pernah. Illa ayu jahida angin yen to jihad sapa Kanjeng Nabi, angin yen to jihad sapa Kanjeng Nabi fisabilillah ing dalam negakaken dalane Allah, ing dalam negakaken dalane Allah, kecuali beliau berjihad fisabilillah baru beliau mukul, ya. Selain itu enggak pernah sama sekali. Wa ma khuyira lan ora di ken milih sapa Kanjeng Nabi, lan ora di ken milih sapa Kanjeng Nabi baina amrine ing dalam antarane rong perkara, ing dalam antarane rong perkara ilakhtaro angin milih sapa Kanjeng Nabi aisarahuma ing paling gampange amroen, ing paling gampange amroen malam yakun ing dalam selagine ora ana apa aisar, ing dalam selagine ora ana apa aisar iku ithman dosa, iku ithman rupa dosa. Nabi kalau dipilih, suruh milih antara dua hal atau lebih, pasti memilih yang paling mudah. Nggak pernah milih yang sulit, yang paling mudah. Selagi yang mudah itu tidak berupa dosa, selagi nggak berdosa, pilih yang termudah. Itu Nabi Muhammad.
Kalau ada yang mudah, kenapa pilih yang susah, yang sulit? Nah, sekarang orang-orang beragama milihnya yang lebih milih yang sulit. Sampai slogannya apa itu? Kalau bisa dipersulit, kenapa dipermudah gitu ya? Itu berlawanan dengan sunnah Nabi. Ya Nabi, kalau ada yang mudah, kenapa sulit? Kenapa pilih yang sulit? Wa an Anas bin Malik lan dan riwayatakan saking sahabat Anas bin Malik, apa qala dawu sapa Anas bin Malik, ma masastu ora nyepeng sapa ingsun, ora nyentuh lah ya, ora nyentuh sapa ingsun di bajan ing sutra, wala hariron lan ora ing sutra alyana kang luweh alus, alyana kang luweh alus min kaffi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tinimbang saking telapak tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita tahu bahwa sahabat Anas ini dipasrahkan oleh Ummu Sulaim, ibunya, untuk membantu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semenjak awal Nabi tiba di Madinah ya. Nah, beliau selama itu juga merasa apa? Aku tidak pernah menyentuh sutra yang lebih lembut dari tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi telapak tangannya Rasul itu lembutnya ngalah-ngalahin sutra, lembut sekali. Ya. Walaqad khodamtu lan yakti teman-teman wis ngelayani sapa ingsun. Yakti teman-teman wis ngelayani sapa ingsun. Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam asyra sinina ing dalam 10 pira-pira taune. Ing dalam 10 pira-pira taune. Famaqala, aku telah melayani Rasul selama 10 tahun. Selama itu apa kesannya sahabat Anis ini? Famaqala, maka ora pernah ngucap sapa Rasul, maka ora pernah ngucap sapa Rasul li maring ingsun kot kelawan babar pisan, li maring ingsun kot kelawan babar pisan ufin ing uf. Selama itu Nabi tidak pernah sama sekali mengatai saya uf. Uf itu simbol dari ketidaksetujuan atau keluhan ya, atau ejekan dan sebagainya. Uf. Dalam Al-Quran wala taqul lahuma uffin, kita nggak boleh mengucapkan uf kepada kedua orang tua kita. Ya, Nabi Muhammad ke pembantunya saja nggak pernah bilang uf. Rasa apa, keberatan, keluhan dan sebagainya nggak pernah berkata-kata negatif, itu nggak pernah. Uf itu simbol dari kata-kata perkataan negatif, nggak pernah. Wala li syai'in lan ora maring suwiji-wiji, lan ora maring suwiji-wiji fa'altuhu kang ngelakoni sapa ingsun ing syai', fa'altuhu kang ngelakoni sapa ingsun ing syai' ing lima fa'altahu, lima karena apa? Fa'altahu ngelakoni sapa sira ing ma, ngelakoni sapa sira ing syai' ya, ngelakoni sapa sira ing syai'. Dan beliau tidak pernah mengomentari sesuatu yang saya kerjakan dengan komentar ngapain kamu melakukan itu. Nggak pernah. Itu Nabi Muhammad. Pembantunya ngelakuin apa aja nggak pernah ditanya kenapa kamu ngomong kayak gitu, kenapa kamu ngelakuin gitu, nggak pernah. Wala li syai'in lan ora maring suwiji-wiji, lam af'alhu kang ora ngelakoni sapa ingsun ing syai', kang ora ngelakoni sapa ingsun ing syai'
ala fa'alta. Ala fa'alta mbok ya gawe sapa sira kada ing kaya mengkene-mengkene syai. Ala fa'alta mbok ya gawe sapa sira kada ing mengkene-mengkene syai. Yang ketiga kesannya, kalau saya nggak melakukan sesuatu, Nabi nggak pernah menyuruh saya, alangkah kamu melakukan ini loh, nggak pernah. Itu Nabi Muhammad SAW sebagai tuan rumah, ya. Lalu kita nggak bisa memaksa bos kita seperti Nabi sebelum kita melayaninya sebagaimana servisnya sahabat Anas bin Malik. Kenapa seperti itu? Ya, Anas bin Malik satu sisi Rasulullah yang seperti itu, Anas bin Maliknya juga pembantu yang cerdas, yang profesional, ya. Pendidikan Rasul soalnya. Jadi, sahabat Anasnya juga apa? Nyervis beliau dengan sempurna, makanya nggak ada komentar-komentar gitu ya. Jadi kita nuntut bos kita seperti Rasul, sedangkan kitanya tidak seperti Anas bin Malik. Walai pada baik teman. Waqad jamalan teman-teman ngumpulaken sapa Allahu Gusti Allah Ta'ala li rasulihi kedua utusane Allah Al-Karimi kang mulia sallallahu alaihi wasallam kamal al-akhlaqi ing sempurnane pira-pira budi pakerti, ing sempurnane pira-pira budi pakerti wa mahasina syami lan ing pira-pira indah, pira-pira watak. Allah itu intinya dalam diri Nabi telah Allah kumpulkan kesempurnaan budi pakerti dan keindahan kepribadian beliau. Syam itu kepribadian, watak gitu ya, karakter. Udah Allah indahkan semuanya untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tahu lan nyisungi sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Wa tahu lan nyisungi sapa Allah ing Rasul itu ya. Ilmal awwalina ing ilmune pira-pira wong awal, wal akhirina lan pira-pira wong akhir. Dan Allah telah mengaruniakan Nabi ilmu orang-orang masa lalu dan ilmu orang-orang masa depan. Udah dikasih semua sama Nabi. Wama lan ing perkara fihi kang iku tetep ing dalem ma. Wama lan ing perkara fihi kang iku tetep ing dalem ma an-najatu utawi selamat wal fauzulan menang atau untung. Fauzu itu bisa menang bisa untung. Dan Allah telah mengaruniakan kepada Nabi sesuatu yang di dalamnya terdapat kunci keselamatan dan kunci kemenangan, keberuntungan. Wa utawi Kanjeng Nabi iku ummiyun. Ummi niku napa? La yaqra'u kang ora bisa maca sapa Kanjeng Nabi al-kutuba ing pira-pira buku. Wala muallima lan ora ana guru iku maujud. Wala muallima lan ora ana guru iku maujud lahu kedue Nabi minal basyari saking menungse. Ya. Meskipun Nabi itu merupakan seorang yang ummi, tidak bisa membaca buku dan tidak ada guru manusia yang mengajari Nabi. Nabi nggak punya guru manusia, nggak punya. Tapi langsung dikasih oleh Allah ilmu orang masa lalu, ilmu orang masa depan. Ilmu gimana caranya bisa selamat dan beruntung, itu Allah semua yang ngajarin. Tidak melalui baca buku ataupun berguru pada sama manusia, enggak. Wa ta'ulan yisungi sapa Allah ing Kanjeng Rasul, ing Kanjeng Nabi
ma ing perkara lam yu'ti kang ora ngisungi sapa Allah ahadan ing wong suwiji minal alamina saking wong alam kabeh. Nabi telah menganugerahkan Allah telah menganugerahkan Nabi sesuatu yang tidak Allah kasih ke siapapun dari alam semesta ini. Saking spesialnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqtarahu lan milih sapa Allah ing Kanjeng Nabi, lan milih sapa Allah ing Kanjeng Nabi ala jamil awwalina ing atase sekabehane pira-pira wong awal wal akhirina, lan ing pira-pira lan ing atase pira-pira wong akhir. Nabi telah dipilih oleh Allah, diseleksi dari sekian banyak orang-orang masa lalu dan orang-orang masa depan. Allah memilih Nabi, makanya disebut Al-Mustafa, Nabi pilihan. Ada juga kosakata lain Al-Mujtaba, ini karena dipilih beneran, diseleksi kabeh Nabi Muhammad lah yang terbaik, yang terpilih. Salawatullahi utawi pira-pira rahmat ta'zimi Allah, utawi rahmat ta'zimi Allah iku alaihi mugi tetap ingatase Nabi, mugi tetap ingatase Nabi, wasalamuhu lan uluk salami lan ruba keselamatane Allah daima ini hale kang langgeng karone, hale kang langgeng karone mutalazima ini kang netepaken karone, mutalazima ini kang netepaken karone, kang tetep netepaken karone ila yaumil kiamat itu meke maring dina kiamat. Semoga sholawat dan salam selalu tercurah kepada Nabi Muhammad SAW selama-lamanya, selalu eksis sampai hari pembalasan kiamat. Walhamdulillah utai sekabehane puji iku lillahi tetep kedue Allah Rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Itulah ringkasan sekelumit budi pekerti luhur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang direkam oleh para sahabatnya, diabadikan oleh para ahli hadis, dan dipilah-pilih oleh Hadratus Syekh Muhammad Hashim Asy'ari dalam kitabnya ini ya, An-Nurul Mubin. Tujuannya apa? Supaya kita ini ya, orang Indonesia ini terutama santri-santrinya ini bisa benar-benar meniru akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiai-kiainya terutama ya, sebagai tokoh masyarakat, tokoh pesantren, bisa meniru akhlak Nabi yang bersahaja, mandiri, sederhana, ya, nyenengin, ngangenin, luar biasa ya. Semoga kita semua diberkahi dan diberi taufik oleh Allah untuk meneladani beliau. Amin amin ya rabbal alamin ya. Bab berikutnya mukjizat ya. Mari sebelumnya kita istirahat dulu, mendendangkan sholawat burdah ya. Mana ini sholawat burdah? Ini subhanallah burdah ini. Al-Imam Al-Busiri. Keutamaan Isra Mi'raj ya, bagian 7. Bagian ke-7. Istirahat dulu ya. Allah a'lam bissawab. Subhanallahi wa bihamdihi. Sudah ketemu burdah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi ya khairu man yammama. Dah ya, kita tutup.